1935 биэһини сылларга Ааллаах Үүҥҥэ аһы-үөлү, таһаҕаһы таһыыга аҕыс улуустан үтүмэн саха сылдьан үлүскэннээх көмөнү оҥорбуттара. Бу киһи чулуута бастыҥ эрэ тулуйар уустук айаҥҥа сырыыласпыт ааттарын чопчулуур уонна үйэтитэр соруктаах Саргылана Неустроева салайаччылаах научнай экспедиция үлэтин саҕалаата. Бу күннэргэ бөлөх Тааттаҕа ыалдьыттаата. Экспедиция кулун тутарга киһи уйана-хатана быһаарыллар бу амырыын суолу тутуһан оччотооҕу дьон айанын сөргүппүт. Бэл, билиҥҥи үйэ техниката бэрт эрэйинэн тиийэр ааллаах үүнүгэр билигин отучча кырдьаҕас үйэтин моҥуур. Сибээс ситимэ, телевидение, радио олоччу суох чааһынан холбонор уоттаах быраҕыллыбыт бөһүөлэк олоҕо былыргылыы биир тэҥник ааһарын илэ харахтарынан көрбүттэр. Дьон манна өйө-санаата барыта туох хайда эрэ тыыннаах хаалбыт киһи, кыһыны туораабыт киһи диэн өйдөөх санаалаах олороллор. Онно манна барыта тиэхиньикэ быраҕыллыбыта, фабрикалар, заводтар хабыллыбыттара киһи хараҕар олох быраҕыллар уонна киһи сүрэҕэ ытыыр да диэххэ сөп курдук. Ааллаах Үүҥҥэ Тааттаттан үтүмэн киһи сылдьыбыта биллэр. Дьиэрэҥнээх киһитэ Дмитрий Варламов манна 19 айаннаабытын туһунан сурукка хаалбыт. Уруккута соччо сырдатыллыбатах бу история кэрчигин биһириир, анаан чинчийэр, ирдэһэр дьон улуус аайы бааллар. Тааттаҕа маннык киһинэн бэлиэр бу тиэмэҕэ икки кинигэлээх Аким Татаринов буолар. Билим материал хомуйа сылдьабыт. Уонна эрдэ даҕаны миэхэ биэрэллэр этэ бу кинигэ таһаарбытым кэнниттэн ахтыыны ылыан да дииллэрин мен хомуйабын, билиин да хомуйабын. Уонна бу миэхэ ыытын. Оччону бу эрдэ икки тахсыбыт кинигэ бу саҥа материалларга эбиллэн бу кыһын таарыллыахтаах. Билиҥҥитэ Тааттаҕа Ааллаах Үүҥҥэ сылдьыбыт түөрт киһи олороро биллэр. Бөлөх кинилэрдиин көрсөн, кэпсэтэн, барытын сурукка тиһэн, бэрт сотору тахсыахтаах фотоальбомҥа киллэриэҕэ. Жанна Бурмистрова, Накинси Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.